Čo? S Lidl taškou pôjdeš. Porádne, kde to je? Nevidím nič. Kde? Tak na polovicu! Tak na polovicu! To si slepý? Tak na polovicu to rozstrinu, na dve časti. Je to na polovicu, ty idiot. Ale však to je stále spojené. A čože to je spojené? Však je to celé roztrhané. Na dve časti. Pokiaľ ty nerozbiješ ten stojan poriadne. Jaký stojan? Ja som stojan Ten rozbil. mikrofón. Keď som ti povedal, aby si rozbil si ho. Dávaj. Jak som ho rozbil, čo si slepý, ty primitív? Dobre, vidím, ak plníš tresty. Si slepý? Toto není rozbitý mikrofón? Pôjdeš na kolená. Čo mi ukazuješ, kryt? Jaký kričak? To je mikrofón. Ty debil. To je kryt, ukáž to druhé. Tak som to rozbil celé, vytrhal. Tam už nič nie je. Dobre, Sánko, ja som není debil, že mi ukazuješ pičoviny. Tak to je ono. Tu je Dobre, stráty, debil, si slepý? dobre. Si keď to slepý? No čo chceš vidieť ešte? Dobre, to som ti Tak povedal, to dobre. rozstri na polovicu. Ja som to roztrihal. Na dve časti. Ja som to roztrihal. Vieš, čo znamená dve časti? Že chytíš jednu a chytíš druhú časť. Je to na dve časti, ty idiot. Je to na jednu časť. Ty idiot. Ale drží to spolu. Je to na dve časti, ty Nesmie to idiot. Je to držiť. spojené. More, nie je to spojené. Ty Je to nadávaš na mňa. spojené. Ty nadávaš na mňa, Je že to nepoň. spojené, som povedal. Je to stále spojené. Sanko, odchod do piče, manke, Klameš. schovaš sa, kurva. Klamár. Klamár, všetci na druhú stranu spamať klamár. Všetci na druhú stranu spamať klamár. Tu vidíte.